gulá góng nv̄mshì mè tìkvpshì nvng dì ráì. Ye mò. Ngà svng aqlv́m tì zǿngà we. Nà nø Yuda vsvng, ngà nø Samari vsvng. Pàrvt ngà yv́ngkí tì èrøtnv̄me. Aqlv́m tì èzǿngà èv̄laq ni pè svng kagǿí we la èsháò nìnø, nà svng mv̀ng nø a ngí cúnshì we tì ngvt èzivtne. Shaqpèá tìshvlv́m bùng gø mìnà dá we. Tì vngvt nø kayv́ng kèní èlúnò ni. Nà nø nøngmaq yalòng tìtong èzí yv̀ngshà pè. Yagú dv́ngte nø dèmèring ni. Wedvgvp yalòng tìtong kèní angcèrì nvng angni narì gø yayv́ng kèní wa aq yv̀ngì. Yalòng tì aq bǿò we kagǿ ínìgø rá bál longe. Iwe ngàí zǿngò we tì belòng aq we tiq gǿ nø kadvgvp gø mvbál lòng. Dvciq lvpat gønshaq yv́ng høq bor we tì bor í longe. Shaqpèá íni welòng tì ngà svng gø èzǿngà. Yayv́ng svng nv̀nnv̀n tìkvpshì dí mvrà dø. Kadø í we tì íe. Èdiv̄m nø nvchø̀m pè yayv́ng èshvlaq nø. Ngà chø̀m pè nø màdáng. Yakà nø nà jò dø èshø̀ne. Iwe nà zv̀ng ang chø̀m pè pungwà pè nà dá yàngì. Akvt í pè gø nvchø̀m pè mvdø̀ng nø mø̀í. Íe mø̀í mà. Nà svng ngàí sháng bǿngà kàdvtutshú tiqpèpè nø èíe. Nøngmaq kukv̀ng maqí yashì gùng yv́ng noq yv̀ngà. Iwe namaq Yuda vsvngrì nø Gvray kaq svng noqngø̀mlv́m nø Yerusalem yv́ng wa íe wànønge. Samari mèá ngà svng èkv́m. Vpè svng nàí noqlv́m nø Yerusalem taq gø mø̀í, yashì gùng taq gø mø̀í we angni tuq rae. Rvtø̀ nø tuq ráì. Samari rì namaqí nø mèshánøng pv̀n svng ènoqnønge. Nøngmaqí nø nøngmaqí sháì pv̀n svng noqìe. Kadø íe wani gønshaq lúnlv́m nø Yoda dvcì kèní tuq daq we íe. Vpè svng døngdøng wa noqò rìí nø Svra pè nø Gvray kagǿ nvng dvmv̀n ma. Pvlacè nvng døngdøng noq rae. Ngàí shá bǿngà nà nø Meshia a lò pè èí pà íe. Ngàmaq mvrìng nì dvtáng bǿngò nø yayv́ng tiqlvngcè èv̄l dà. Nàí nàchàng bǿà pè wepè ni ngà nø ǿngàe. Yalà, yalà, ètánøng. Ngà kadø dø ǿngà we, shvngbe sháò we tiq pè hǿm bǿngà. Meshia ǿngàe wa we tiq pè hǿm bǿngà. Só, zv̀n ránøng. Meshia vdu í nàí lé. Wedø nø mv-í nàíe ló, só, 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 dì ránøng, dì ránøng. Svra pè v́mpà wv̄n bǿshà lóq èv̄m. Ngà nø namaqí mèshánøng we v́mlv́m vdánge. V́mlv́m vdánge wa kagǿ yv̀ng svng shám bá ma. Ngà v́mlv́m nø ngà svng dèzv́r dakngà pè ang nøt cv̀n nò nø bv̀nlì wá dvdv́nglv́m mòng v́mpà éngànge. Kulà, mvrìng svng rì vtv́ng ráì. Meshia, Meshia, Meshia wa pè íe. Wekvt ang nø Meshia ang jǿng í we mvrìng svng rí gø shá bv̀n ang mèpvng svng bǿà. Wekvt vsvng dø yapè nø angchǿng rvgaq tø̀m vsvng chv́nglv́m Meshia íe wa nø tiqmaq vtoshì nø kv́m bǿì. Ngà lvpat nø cøng dø dòng taq dvshà dvré nemvn dòng jø̀m taq vl yà ngà. Lvmrà màdá lvpat cèí gàlòng màdá lvpat cè taq wa rvtø̀ rì dvbeng yà ngà. Rvgaq byolv́m pv̀n rì taq wa vlín nø cúnshø̀ng yà ngà. Gàlòng tvrà taq dì mvshvngshvng, gàlòng tvrà taq dì mvlengshvng, cøng dø tvrà taq dì mvshvng, Satan tvmàrì wa bvngò. Mvrà tiqdø̀m taq vlín yà ngà, cv̀m pè vshú wv́ngshø̀ng yà ngà. Ìgø kvt nø gàlòng tvrà yv́ng lún dø ngàí gø kvt nø dølòng kèní vsv̀rá mà. Yesu wurgàng yv́ng lún bǿngà, lv̀nglv̀ng gà we gàlòng yv́ng bǿngà. Ngà lvpat nø cøng dø dòng taq dvshà dvré nemvn dòng jø̀m taq vl yà ngà. Lvmrà màdá lvpat cèí gàlòng màdá lvpat cè taq wa rvtø̀